Әтеже, насыл сен ана тіліні, туған тіліні, насыл үгренесін? Біздің құрамтамызда біз қырымтатарджа ана тілін деп афетеміз. Мен Мелеуші милли группасына барарадым. Шынды мен милли мектепке барам. Әр ерде әркесінен қырымтатарджа ана тілін деп афетеміз. Афетмеге тарышам. Ана тілінде мен китаплар оқуым. Пек севем қырымтатар халқ масалары, YouTube каналлары бақам. Біз ана тілімізде ОС YouTube каналыны аштық. Қырымтатар тілінде бақша YouTube каналлары да бақмаға севем. Ана тілінде мен мультфильм серетем. Крын Джуниор каналыны мен пек севем, чүнке анда чөк мерақлы видеолар. Ана тілінде пек чөк шиырлер әзбірлейм қырым татарчы. Ана тіліні қырым татарлар білмек кереклер. Хатиджи, нечін сен ос тілінде ұтанмай плафетесін? Чүнке мен севем ана тіліні. Чүнкі мен өз ветанымда яшайым. Веутан мая керекмей. Не сен істерің, насын тілеклер бізім сейіржілерімізе? Не тілерің сен? Не олар айтмақ істерің ана тілі ақында? Мен істедім сөлмек, ана тілінде пек чөк кітаплар нешелеттінсін. Телепередачалар чоқласын ана тілінде. Чоқ мультиклер ана тілінде олсын. Менің бұтын достларым ана тіліні білсін. Ве мені анасын бар. Ана тілім инкишаф әтсін. Біздің халқымыз әпсі ана тілінде лаф әтсін. Мен әркесінен ана тілінде лаф әтмек тұрышам. Мен істерідім бізім ана тіліміз жойылмасын, инкишаф олсын. Ве әркес ана тілінде лафетсін.